Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ami Ofisar Kani, aijja 13 tarík Jun 2026, aijja din óilde cónibar, onorar muúntu Kanor zobinor bútore diyan ekkán hóbor loi házir óiyi. Ar ekkán de asé Bangladecór muhajir refugee kemor mazé mozlum musolman ókkol zin bosabas goródde asé, taráre Arkanor zobinor mazé foóñsaibolla buli ar Bangladecór sorkaror torfóttun beca beci kucíc gorí zar hoddé inor babote kessú hotá hoiyum. Te aró de asé Buggu cóoror mazé de asé militarir uore de asé bagi party ókkolor torfóttun hámla goijjé de beca beci militari ókkolor moot óiye hoddé inor babote kessú hotá hoiyum. Te aró Rohingya koumor zin niki hókkor jamaat ókkol asé, tarár torfóttun de asé din bodin ducmon ókkolore, zalem ókkolore hótom goródde inor babote kessú hotá hoiyum. Hás gorí de asé foila cúrur mazé ziyán niki Mongdur Arkanor Busidong asé, Busidongor mazé de asé Mog bagi ókkolor torfóttun musolman zin asé, hínor fara fara góre góre zai baade ek górottun de asé ekzon ekzon manúic ókkol dhahai baade rasta bañdíbolla, bridge bañdíbolla buli hoiyóre de asé elan ókkol goijjé. Yíanor thaimor mazé Mog bagir fúañti ói baade kessú Mog bagi ókkolor sáñt diyóre de asé Arkanor zobinor mazé de asé musolman ókkole ful ókkol, bridge ókkol banédde héndilla dahá zar. Te Mog bagi ókkolor torfóttun hoódde ze fulgín banédde, rastagín banédde asé, hín nizor torkilla buliyóre de asé, nizor farar hefazotilla buliyóre de asé, rasta banédde hén hoiyóre Mog bagi ókkolor torfóttun farar manúic ókkolore elan ókkol goijjé de dahá zar. Te aró de asé Mog bagi ókkolor torfóttun ze manúic íne rasta bañdíbolla aái no faredde asé, hítarar torfóttun de asé ek górottun 15,000 thiañ dóre lor buli hoiyóre de asé, Arkanor bútottun manúic ókkolor torfóttun elan goríyóre aiccé de dahá zar. Te hás gorí de asé, ze górottun manúic nái, ze górottun de asé beçain nái, hé górottun de asé manúic aái no faredde óile Mog bagi ókkolor torfóttun ek dinor de asé guóror thiañ loi féler hén hoiyóre Arkanor bútottun manúic ókkolore de asé saf saf goríyóre elan goríyóre aiyédde dahá zar. Te hás gorí de asé yíanor thaimor mazé Busidongor mazé ar Mongdur mazé ar Asidongor mazé din bodin Mog bagi ókkolor torfóttun de asé zai zulum ottacár gorédde dahá zar. Te Arkanor zobinor musolman ókkol ehón foijjonto Mog bagi ókkolor ducmon ókkolor zulumor mazé asé, tarálla buliyóre bekkúne Allar hañsé dua goríba buli acá gorí. Te aró de asé Bangladecór muhajir refugee kemor mazé zin mozlum musolman ókkol bosabas goródde asé, taráre de asé arekbar Arkanor zobinor mazé, tarár decór mazé foóñsaibolla buliyóre de asé Bangladecór sorkaror torfóttun beca beci kucíc mehénnot gorí zar hén hoódde dahá zar. Te hás gorí de asé Arkanor zobinor mozlum musolman ókkol zodi ebbar decót foóñsaidde óile beca beci Rohingya koum kúci. Hás gorí de asé Bangladecór sorkarore beca beci cúkuriya zanar, Rohingya koumolla zodi sóiyi sóiyi gorí ham gorí zadde óile Allar hañsé beca beci dua hén hoiyóre murubbi keram ókkolor torfóttun hoódde dahá zar. Añára Rohingya koumore Bangladecór zobinor mazé de asé lamba thaim foijjonto sáhara diyé, hétolla buliyóre Bangladecór sorkarore cúkuriya zanar. Ehónor thaimor mazé Arkanor zobinor mazé nizor hókor mazé, Rohingyar raitor mazé foóñsaibolla buliyóre báfa zinda goródde híyanolla buliyóre. Te hás gorí de asé fottík Rohingya koume nizor decór mazé, nizor wotonor mazé zaibolla buliyóre saá. Te ar de asé forer decór mazé de asé zuri zuri táibolla no saá, hás gorí Bangladecór sorkaror torfóttun de asé sóiyi sóiyi gorí Rohingya koumore ar forer decór mazé Arkanor zobinor mazé foóñsaibolla kucíc gorédde, híyanore de asé Allah pake kamiyabi gorouk. Allah pake fottík Rohingya koumore, mozlum koumore nizor wotonor mazé, nizor hókor mazé zaiyóre zibon zabon gorí faribólla, zin mosjid madrasa ókkol furai di félaiye, hínore kúliyóre ebbar bolond gorí Rohingya musolmanor fuaindóre dini cíkka ókkol di faribólla de asé Allah de asé kobul gorouk. Hás gorí fottík Rohingya koumore de asé ehónor thaimor mazé ettefak ódde ettehad óiyóre Rohingya koum bekkún de asé bái bái boniyóre ham gorí zai faribólla Allah toufik nosib gorouk. Te aró de asé zin niki Rohingya koumor hókolla buliyóre Arkan Rohingya Salvation Army asé, ítarar torfóttun din bodin Mongdur uttore aró de asé Mongdur dóni ducmon Mog bagi ókkol loi aró de asé fight gorédde, lorai gorédde, hén hoiyóre kessú de asé information ókkol lamiyóre aiyédde dahá zar. Te hás gorí de asé lamba thaim foijjonto ARSA r torfóttun de asé Arkanor zobinor mazé ducmon ókkol loi mukabela goríyóre aiyér. Hás gorí de asé sóiyi sóiyi gorí añárar báindor torfóttun zin mehénnot goródde asé, ham goródde asé, Allah pake taráre de asé zalem ókkolottún, ducmon ókkolor mukabelattún de asé zitaiyóre rakouk. Fottík báinde Allar hañsé dua gorí, yaki ducmon ókkol loi, zalem ókkol loi fight gorí, aró muúntu beci gorí gorí de asé ducmon ókkolore hótom gorí fare fán, zalem ókkolore de asé Arkanor zobinottún mitai féla fare fán, bekkún Allar hañsé dua gorí. Allah pake fottík Rohingya koumor átiyar dóijje de party ókkolore, átiyar dóijje de group ókkolore, nizor Rohingya koumor hókolla, mozlum koumor azadilla, Arkanor zobinor mazé Islamore kayem goríbolla, ham gorí faribólla, Allah pake de asé fottík zonore toufik nosib gorouk. Te aró de asé zin niki Buggu cóor asé, híyanor mazé de asé militarir uore PDF or torfóttun de inijir torfóttun hámla gorónor zoriya de asé háñtzon foijjonto de asé militari moot óiye, aró de asé 11 zon foijjonto militari ókkol gáil óiye hén hoiyóre de asé PDF or torfóttun lekíyore aiccé de dahá zar. Te hás gorí Arkanor zobinor bútore de asé, bóggua de muggua asé, ziín town ókkol asé, híinor mazé din bodin bagi party ókkolor torfóttun militarir uore hámla gorónor zoriya de asé, din bodin militari ókkolor moutor, hás gorí zetodin foijjonto militari sorkare din zalem ókkole de asé zulum gora bondó no gore pablik ókkolore, sibilin ókkolore, hetodin foijjonto de asé bagi party ókkolor torfóttun militarir uore de asé hámla solaiyóre de hoódde dehá zar. Te de asé PDF or torfóttun de asé Irrawaddy mazé de asé zobordos hámla solaiye goto haliya thaimor mazé. Híbar mazé de asé hozon militari moijjé, hozon gáil óiye, híyan aijjó sáf gorí kiliyar gorí lami no óiye, híyan híyare de asé Inglícor torfóttun elan goijjé. Din bodin de asé Myawaddy mazé, Irrawaddy mazé de asé hámla gorónor zoriya militari ókkolor moutor ar de asé bagi party ókkolor moutor híyan híyare sáf sáf gorí elan gorí aiyé de dehá zar. Te hás gorí ehónor thaimor mazé Arkanor Bormar bútore beca beci zobordos lorai maramari ókkol zoler de dehá zar. Ducmone ducmon hótom ói zagói. Te Arkanor zobinor mazé ar de asé ziín mozlum Rohingya koumore zalem bagi ókkolor torfóttun zulum gorédde, híinor bodola loi faribólla Rohingya koumore nizor hókolla ham gorí faribólla de asé Allaye toufik nosib gorouk. Allah pake de asé Rohingya koumore Arkanor zobinot zaiyóre Bormar bútore yar age zendilla gorí zibon zabon goijjílam héndilla gorí faribólla fottíek Rohingya koumore toufik nosib gorouk. Te añár hotá óilde eddur. Añí Mufid Arkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.